la la yue mole yi chuji. Mebe ke yashi mebe. Kweneke non. Asoneke non eji lo. Mebe ke yashi mebe. Beke wodofun kemple shikpoji ahile ke yashi mebe. Bi efen no jenfen no je eno elehu. Bi efen no jenfen no je eno manson enadun lo awo. Bi efen no jenfen no je eno ashwe manson nonu awo. Bi efen no jenfen no je eno manson ekwen kebote langbo pamlin. Ekwen kebote yino ke yashi yino. Beke wodofun kemple shikponji ahile ke yashi mebe. Kwa ikunlo po ejo amehi. Beke wodo konton kemple lumoyeli hele ke yashi mebe. Meni adebo lohun ake. Nkpelenkpe mihun kpelenkpe. Nkpelenkpe mihun kpelenkpe. Gbo eto ke mishe ohele shilo ke yashi mebe. Mebe adesain ana shishinomo. Adidai enyo peye kafumli hele. Eto kafu o. Mebe shwo enyo ne ayose ake. Shikpon mi mpila. Mebe shwo enyo ne ayose ake. Shikpon nojwe mi hin panta. Beke wodof konton. Ke akele namoke. Na manjalole olilo. Mebe ke yashi mebe. Bi aleche niche alebi. Nyemi ale nyemi. Nyeha wafia ekome. Ni wotwa. Nyeha wafia ekome. Ni wopado fun. Ke konton folole. Nyeha wafia ekome. Kecha wamanle amashi. Nyeha wafia ekome. Keba wamanle yi. Ejake no pe jiwono. Ni wopa konton le. Konton. Kayashi mebe. Ta ni omanye ablawo. Monima lala yue moneji. Oula Yusuf ni akwe. Kwe. Nije odumprala.